Nambat khatna kong gen nopin bang hiam cih leh, awl leitung khawngah pen mi minthang khat peuhpeuh pen en pahpah ding hi lo hi. Amaute in ah a guallelhna uh gen ngei lo, boast ngei lo uh hi, cih pen na theih ding un ah mipite hong vaikhak ing ei. Na khat peuhpeuh na sep ciangin ah na sepkhelh ding lau ken, na sepkhelh ding na lau leh pen tua na nasepte pen siam ngei lo ding hi teh. Na sepkhelh a om ciangin ah siamna hong piang pan hi cih zong hong gen nuam ing. Mihaite i ngaihsutna pen mipil mahmahte i ngaihsutna sangin ah muibun zaw thei hi cih zong tha hong pia nuam mahmah lai ing ei. Midang khat peuhpeuh pen ngaihsutna idea ahi zongin ah kipia thei in, ahi zongin ah en i sepkhiat ding taktak ciangin ah pen haksa mahmah thei hi. Bang hang hiam cih leh mi khat peuhpeuh pen idea theihnate kihawm sawnsawn thei in ah, i theih bangbang kigen thei, kikuppih thei in, ahi zongin ah en i sep ding taktak ciangin ah haksa kisa thei hi.